Mawubi Yona, spread the word. Hallelujah. Mawubi Yona wakaseni. Ne wabano ade so yabe yansaruwa. Loke owo ehno ani sawo fale a ne owo wotwe a wotie nya komana wala bayan ejaka wala muyu lo akenyi nsansan ko bia sam le de na lo ajono feno ne bu wotwe o sho bia na wotie nya John chapter 15 verse 1. John chapter 15 verse 1. For doing my dear, I tell you what I say. Ebaye, Pamada. Le epale ba be ko. Let's have a video. Odro, what's your name? No of you, go and make one. You reply, only pound what paper. Le adra you. Now, who says your own? Ajo, oh boy, another. Oh, no, Sodom and Gomorrah. Lord to pay. Le day. I don't know what says you know. Many only and some Ajo, oh boy. What they know beyond it, Yaman swear. Many one on the call. The minute there, almost on my car. Where I saw you, ever one fire. Yes, Christo in Amosi. Yes, you may never see. When you young can order you, when you know why ain't Nene Odeo, the old kind, Lorone Imaba. I don't know them. Odeo no cone eben. One can be emblem. Lower Suka Abu Motue, ya person you. When you are penny Odio, near the old kind, when you live in Omaba, and now Babano. Well, I know too, and quite share. Okay, how? Infamy. When I must, Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yo. Come on, Wahio. Zawati Yankan. Nene, Wagahane, Oleji come. The episode when he said, no, Abio, no one, Ebaye, Wabada. Ne, Nimipano, only power tripe, Le Adla Ahio. I almost says your Lo, Mimi Pano, not Ahio. If I were to almost says your own. Head job in about two. I should be that they share and in the Zulu, almost I can. Hallelujah. Amen. Sodom and Gomorrah. Lord, get a bimmer. I know many animals who are no one almost a can guardian. Many Omiya. Hallelujah. Amen. Anyone and your alarm, and you can guardian. Say, I can a bot to you. A sense of 1 year to TNT. While I bought in guardian born. Lower venom you, young Nina Amanu, one of Mathieu, let I go to you. I will met you, and I will go to you. I want you. While I'm a woman, in quite a ball. Never man, one of Mathieu, never I will make you. Am I here? On my door. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Why can I get John chapter 15? John chapter 15, verse 1. Yohana Oma, etilu no chiche baako. Ne one ni mo de. Ye tie ye urade ka he. No go felo go no ga je no mi. Obi biara wo wi ase mo no.
Why choco? Ya wo dua bi. Ne esane opetatuo. Esa opete ukro dua no. Ne tuo bi ne omanu. Dua no mu nsuo na obenom. Logo ji omawa. Asane wo banyini. No mawo yibiri papa. Na obeso abapa. Ke o meta ajamatuo yi. Wan fa wan beta dua no ho a. No meta chopa yi. Na wo be no wo beta dua wo fra ho a. Obewa. Wonyi Obeyibiri papa o. wontumi nso abapa. Le amapomu. Ana de ebetwa. Ne amasa. Wo be hyew. Ngala. E wo jem. Moji tuo ne o. Wona wo ye dua no. Numra desa. Onipa desa ni. Moji tuo ne. Wo ni dua no. Ne Yesu Kristo. Yesu Kristo no. Le di chonwa ni chone. Ama ye dua kase no. Lo mo petatuo yi. Anti fa wo beta dua kase no. Lo ko petatuo yi. So beta dua kase no a. Amache wo chokoni. Ya ba fra wo se dua basa. Hallelujah. Amen. Na mache Yesu ketuo ni che. Ya ba fra Yesu se dua na kasa. Lo manu nyu Yesu. Wo ba nu nsuo wo Yesu mu. No mawo yibiri Yesu. Na wo be so aba wo Yesu. E ka plema obi ni che. Na wa yo nyame ban kasa. Hallelujah. Amen. Ekemi. Okadai. John chapter 15, verse number 1. You know, man, okay? Yes, you want to only choni. Iti pon si Yesu ni wine bia na ngasa. If you want to only choni. Me na me ya wine bia na ngasa no. Ne chacha jimucho. Na Ewurade no ye efuo no. Ye koni twa koni ne we yibrio. Ma ba bia ma ba sa bia wanso aba no. Epuo. Ebetwa. Se no no wo yibrio. Di obeso aba no. Esahe. Obata ho. Kona nature. Na ne wonte. Ne o yibli peke clear. No nso aba nse kane no. Hallelujah. Amen. Yesu kasi o. Yesu ka se. Abene buwori. Ebe no bu ye. Ebi ji wine tuo ni. Me na me ye wine bia no. Hallelujah. Amen. Ne ye papa ji ngbo eche. Me papa no ye efuo wura no. Hallelujah. Amen. Ne tuo me na ebi tuo ni choni masi. Me na se bia na msi wa no. Esane ma ikoni. Esa mi kura abasa. Lo koni fe koni. Abasa bia na ya abasa no. Ni mbeta ni Yesu ye yi. Wan fa ne wan bata mi Yesu me ho no. Amapo. Ebe twa no. Hallelujah. Amen. Se koni fe koni. Abasa bia na ya abasa. Ni mbeta ye yi o. Ebi no ba bata me ho. E ma yi. Abaso aba. Ne amapo tuo e kula. Ye be ni twa bia no mu nyina. Ko de ehne cho. Na ne wonte. Ne o yibri. No ntumi nso aba. Hallelujah. Amen. Yesu yi tuo ni. Yesu no ye bia no. Modi choko ni oni. Wona wo ye bia na abasa no. Papa ji mawu. Ye je no yo Yakobon. Le ji mo eche. Ono ye efu wura no. Lo moji ji oni. Efu na ye bia se no. Ne nim lo be na ngami. Nipa no wo mu no. Mawu eni ji. Onyame dia ne wo. Lo ewo Yesu kamasi. Ade Yesu si wo. Ngamu mi. Ewo efuo no. Ne ji ji oni. Ewo bia se. Ka ji okura. Sa bia se ina. Ne abu Yesu tuwe. No one know tie Yesu. Ye ga le mawu le o. Ono Awurade Yakobon de. Eye yowe. Owo soro. Lo ebe mu ba. Ontumi be efuo no. Lo ne mawu ebe zuba no. Ono tire Awurade ma asase so. Hallelujah. Amen. Se echo Yesu le. Osuma Yesu Kristo de. Eba mu. Domre efuo no. Ni moji ji oni. Na efuo no ye bia se no. Lo Yesu le eba ji oni. Yesu ye wa bia se. Ne ba yi ji o. Wa ba tere bia se. Ya ka chokoni o me. Sa se bia na abasa no. Ne ji ni mlo me. A o ye nipa no. Ji o mi na le. Bia si no wo. Lo esa ni chuo ni eba ma ji o. Esa bia ne be si bia si. Ko ni chokoni o me kula. Na bia na abasa ni nyina no. Aba pete chuo ni. No mo ba beta ne. Ne moji ji o ni. Moji chuo ni. Wona wo ye bia no. Ne Yesu moji chokoni o ni. Wona wo ye bia na abasa no. Ne Yesu ji chuo ni. Na Yesu ye bia na ngasa. Ne papa ni ga yo wi o. E papa wo soro no. Na che livi yawe o. Anu e fa livi yawe no. Le ji mu eche. Anu ye fu wura no. Lo ni mo na ga jo mi okura. Nipa wo bia se mu nyina no. Mawuli ngi. Onyame dia ne wo. Lo ko che na ga wo chai. Se wo fura no na wo so mo so a. Ba ga cha ko se ni. Wo di eja wo fura ji. Ne okwa o che ne bombo. Na wa pu wa ja na wa ba wo no. Ga ko jo mi ye. Atem wo ho. Ga keche ko fo ebi. Sa se eja bi wo ne ba. Ne bi okwa che o. Na eja no ba no pu eja na. Sani baba. Asam baba. Hallelujah. Amen. Ebe bi o sade su. On pe ba na asam. Ebe pre ne eba ewe. On pe so on pe ni fie. Kasa ne ko ba bi onu. Sa asam bi ba ne so a. Cha che okrobo. Nye eja na asam. Lo no ko fe no ko ne ku ai mawu. Obi bia no pu Awurade. Ye be mawu mu. A on ko Awurade nche. Ne wo eke ha no pa. Ode ne wo ma de foforo no. Oke mawu ni no sani. Woni Awurade wa sam. Lo eni o no ko lu ye yi yo. Wenti na sa wo ti me kan. Esa no je na ya sole. Esa wo ko no ko bo esu. Hallelujah.
tuwo he. Na wɔmfa wo mmɛtɛ dua no ho. Ne ɔnu tuwo bi nyu. Na nom dua no mu suo. Ne ɔwɔ tuwo eyibiri mi. Na wasu dua no aba no. Hallelujah. Amen. Ne kaka eyibiri mi. Sɛ yɛkasa aba a. Ɛde asɛ nkyɛnba. Ɔpɛ sɛ ɔgyina ɔma abrabɔ. Ɛde asɛ nkyɛnba. Ɔgyina ɔma abrabɔ. Ne nkyɛnba papa. Abrabɔ pa no. Ejio Yesu emi. Ofiri Yesu mu. Ne nkyɛnba yaya mi. Abrabɔ bɔne no. Ejio Satan emi. Ofiri Satan mu. Nubo no yɛ ejio mi o. Nipa wo wiase mu no. Nkyɛnba no yɛ bayo. Abrabɔ wo ba no. Kɛ ehi o. Sɛ ɛnya. Kɛkɛ tso kan. Ɛkyerɛ pa sɛ. Ɔkɛ Satan yibiri wo. Wosu Satan aba. Lɔkɔ yɛ nkyɛnba kɔkɔ bayo. Sɛ wobɔ abrabɔ pa. Etso kan. Ɛkyerɛ pa sɛ. Ɔkɛ Kristo yibiri wo. Wosu Awurade Yesu Kristo n'aba. Hallelujah. Amen. Sanu bu mi to efo. Ɛsɛ wotie yie. Yesu kɛse o. Yesu ka sɛ. Tsofe tso ne ewuo yibiri mi o. Dua biara ɔso aba no. Ema gye ekura. Yɛbɛyi ne ho nyinaa fain. O de ko pumu. Sani ɛbɛyɛ wansɛyi. Hallelujah. Amen. Bene nga gyina ɔne. Sani ɛti ni. Lɔka ohumo. Sɛ wodo efuo. Ne ɔnyaka mmono. Na wuli sɛ efuo yi. Ni eni ni idun. Aduane na mi dua yɛ no. Ema pɛ ni eni. Ɔbɛyɛ aduane. Ne amaye. A yɛbɛdi. Ayi na gamre fo. Ayɛ sɛ eburo. Alo baale. Anaasɛ bayerɛ. Alo agbiri. Anaasɛ bankye. Alo mankani. Anaasɛ mankani. Ɛna ayi o. Wɔyɛ ni. Lɔka dun. Sɛ wodua a. Owó akpakpela. Wodi asɔsɔ. Na ɔya dry. Na wodɔ ho. Ɛna ka wale ka ayi. Ɛsɛ sɛ wonim sɛ yɛdi. Hallelujah. Amen. Sɛ kaji ka ɔna chokoga mu. Sɛ ebi a wɔn dua bi wɔ fuo no. Ne tsono. Saa dua no. Ɔleka. Wonim sɛ. Eyibiri mi. N'aba no. Ayi. Yɛni. Opole. Wotwa no. Noka piole. Na wodi yɛ gya. Ne osangala. Na wosɔ wɔ gya mu. Hallelujah. Amen. Lɔ ɔmena yɛ kɔ na huwe. Wobɛwo sɛ wodɔ. Lɔ na mango tu. Sɛ wokɔdo mango dua a. Ɔbɛyi afo. Wontwa nto nkyene da. Ɔma bayi. Wobɔ dɔ wo fine. Ne ewa. Sɛ na bɛyɛ yiri. Meji o. Dɛntia. Ɔleka. Wonim sɛ. Mango yibiri mi. Mango aba no. Ayiyo. Yɛdi. Ne emo. Na ɛdɛ. Lɔ jaji numlɔde o. Saa na ɔyɛ onipa. Lɔ de ko fɛn nugu ne wa kɛ Yesu. Onipa biara ɔde ne ho ma Yesu Kristo. Ema buo he. Wobɔ ho ban. Ema ba oyi. Ɔbɛhwɛ wo so. No wo yibiri papa. Na wo nso aba. Ejima yibiri bi. Na saa aba no. Ejije baba. Ɔno na ɔyɛ abrabɔ pa. Soko we ka Satan. Wode ho ma Satan a. Yesu ma bo oyi. Yesu bɛgya wo. Ka Satan. Ɔde ho ma Satan. Ne osabu. Na wonyɛ wo fi. Ne ope ka mo ne ahowe mi. Na wonyɛ sɛ fo ya no. Ne ke ahowe mo mi. Na sɛ ano afuo mu a. Basaki ba mu. Kɔkɔnteɛ ba mu. Ne tatu hu ba mu. Ntateɛ su ba mu. Ne okue hu ba mu. Kusie su ba mu. Ne kokwe hu ba mu. Okura su ba mu. Ne abayiyo ni nya mu. Wɔn bɛ didi wɔ afuo no. Hallelujah. Amen. Sika hu mo mi. Sɛ wɔn do afuo no mu deɛ a. Malogo bebe. Sɛ mmoa no ntumi ba mu. Lo adesa. Onipa de sani. Wo ke Yesu. Ma wɔn ma Yesu Kristo. Atu mi ji mo ne. Wakoma na ya afuo no mu. Ne Yesu eba hu tuyo. Na Yesu mɛdo akoma no. Ne o yibiri papa. Ɔno nso aba. Bene ge jino. Sɛ na ɛte no. Hallelujah. Amen. Lo ke no ko beche ba. Obi a mo na bra bɔ yie. Kamene Kristo cho. Sɛ na Kristo kyerɛ na. Bie mi wo no. No me wɔ so. Hallelujah. Amen. Luke chapter 6:34. Luka nwoma ti nsia ni kyɛmɛ aduasa nan. Wa etumu niko. Ɔka bibi. Ekemi. Ɔsɛ dɛ. Lucas 6:34. Eke neka nye pasika hani. Na nye henga nuka amawo nye nyo eko hu. Sɛ mo bɔ busia mo obi na mo ni wɔn ho sɛ ɛbɛsɛ etu obu ka bi ewu no. Mini la nye pele behie ne saka ajio nye. Den na ma ya eburu so a ɛsɛ yi mo ayɛ. Hallelujah. Amen. Lo Yesu sun kan. Yesu pɛsɛ. Wa be ba ha wa nyimi me. Yɛnya papa ma yɛ nuanom. Ne wa ba wa yesi ha wa nyimi me. Ni mmerɛ a wɔn si ma yɛ nuanom. Ne wa pe no ne emada. Ni yɛ deɛ tene. Ko ne ko to bi libi o. Na tembo da no. Ayiwa iwa na mi. Na wɔn ni akwa. Wa kai wa nyimi me. Yɛnka yɛ nuanom. Ne efimi. A achi ɛnyɛ wɔ. Lo wa pe me papa. Yɛnyɛ wɔn papa. E ka ko to mi ma. Esansa tembo bi fa. Ne ko to mi ne ema. Na tembo na ɛba no. Obe ne ni mada. Wontumi nyina no. Lo eno eni o de kesi o. Enti na meka kyerɛ wo sɛ. Ye nyimi adesa. Oni adesa ni. Bobu Yesu tuwe. Tie Yesu Kristo. Ne ka obule tuyo. Sɛ wotie na. Wala ne etoke ha ebi me. Nkwagye na wahyɛ ama ne mma no. Ne esumo me o. A ɔdɔ wɔn ho. Onde maso no. Wosa bɛka wafa wo deɛ. Eka ebaye. Esansa wabada. No obi o. No wɔ mmiri mu no. Ebaye. Wabada. Bene
ngejilone sana etene ne wa pelo mi yesu amri mu no gane mabba bi sana baba lo kajika okatwani sa ebaba bu se wan fa ye dwuma wala no we ubawu amande hallelujah amen na eno ne saka wentina ese obuti wore utie mi etumuni ko ga Luka okami bi Luka 6:43 ne kwa ya no ko na hwede wa se akiro Luka chapter 6 Luka homa etinsia verse 43 edi chama aduanan miensa etumuni ko ga lu okami bi ho lo watu choko ebuni ye kan dio bi wasam ejama tuoje Kristo wo saa dia na ye Kristo no ne moji ekonu wo wona wo ye na basa no lo ka meta Kristo so wo do beta Kristo a o manu Kristo bi nyu wo manu Kristo mu suo ne o ma wo Kristo eyibri mi na obesu Kristo aba nyu ne o manu nsuo na wo be no ne jima o mu nyu ono ye ya asam ne che Kristo mi a free Kristo ho ne akamu ne ya de mama wo ne manu aboje ba papa ono mo wo abra bo lo yi ji Kristo bi nyu ono ye Kristo mu suo ne ike ko manu a me se wo ba no hallelujah amen ni ne ga wo jai wona wo so no wo nya mlai busuma no mra ayo no wo mo di so ne e apia gbenu mla aye owo mra ne wala be ne nkwani hallelujah amen bible ke ni bible ka dai Luke 6:43. aha Chokpakpa wi ibli aya. idia banso ababone Ne aya ho wi ibli papa. na dia bone so ntumi nso abapa Chocho atuo. idia biara ye dia no Ne ni cha ibli akeliole. na ngasa na aba na edi mu dia kono Yesu buabe yesu bo bebiem eke chuo ose dia no papa cho papa no ebe ma wo ibi ya ontumi nso ababone da se choya ya ho na dia bone no so ebe ma wo tuko ibi papa ontumi nso abapa chofe chuo idia biara ye dia no eyibri mi na aba na oso ne akayiwo oni edi mu dia kono lo ka wa ya shama sa ukọ asiama alo hiya bro na utukwa ana utukwan o ma na apple wobewuru apple cho apple bia inne koye ni hunu bi da se ina apple da aso ni hunu apple da bia da hallelujah amen ile ka apple ji lo ni ni bi sa apple ni lo etuwale inne koye ni bia ni de bi nya hu bi se ka ayi cheke na so e fra ne san apple yibri yi lo apple na bani hallelujah amen jagene kwa na mango sa ukotu manwa o ma na mango wobewu mango no ko na le pe sa wu ni ba kaka ole echo wu ni bi bia no hallelujah amen lo ka owo mango sa wo de mango ne oke ochoke ye wan cho yibri no wo se wa ti wo wan ya ba edia so ama hebo yiro ya ba di wadi ne kadika ona wan cho sa wo wan bia ne odeke sio na wo ka se ochoge mango cho wa de ti wo mango bia so ama hebo yiro ya ba di wadi yo wa no ko ha ya show this way chona ngbe kube hallelujah amen ka onye da wona no oya nangbe ko to kube nya mango cho sisi e wo mango bia se mango cho woni ne hane ngbo ko sinu mango bia na ma kube na so wana mini masusu da na obesusu o masusu ka eje mango cho yo obesusu da mango bia mu ana hallelujah igba be mini masusu da na obesusu o masusu kan obesusu se no ko ne ka ba fo hallelujah amen meji o mai kube no na ne o ne ebeblo ne aje mango cho yi hallelujah amen lo o masusu kan obesusu se no ko ne ka ba fo lejo lo ke o ya ko o ma ye left and right ka ekwo no ko mo yero hallelujah amen se ke o na ngbacho kubebia ne ngba from singa isi na kubeda tia o ma o na kan wo se ni nei ampa ibadan ngbe bebe wu kube o ma wo baba ko ya mango cho sisi ọkọ mango bia se kaga ne mango cho sisi o mango bia na se no mango po asiga sisi mango bia mango bua o ma la ne no su o ba ta se bia wo pe o begbe yi usuro bele nge jino da na na se no lo mango cho sisi mango bia se no ngbe bele jo kube ni ho ne ngbe cho sisi o kube se no mango bele jo mango ni ho lo cho fetu bia bia na ye bia no eyi blimi na pa no na ke yole ye di hunu hallelujah amen so ma bi o question ko so ma bi sa o question hallelujah amen zagbayo alabawa ka che mo ke Sofia mi no Banflo. hallelujah amen achele Sofia Banflo ya friend Sofia Banflo nenu achemi Jonas Banflo monsieur from Jonas Banflo hallelujah amen so mo chole ka ye bi jino ne aba ko tawo di se be ni ani
Only can be. Kill so for Jim. Me yourself, Annie. Hallelujah. Amen. Law onamika mbechu. What will we say to baby? Ye be me on it. Me manon. Emi mbechu. Me to baby ano. Ma ye be me apre mango you know. Me manon na mango. Daddy. Hallelujah. Amen. Say osuni ju ha apemini no. O person me manon dan dan. Hallelujah. Amen. Lord, tell us for Jimmy. Me yourself. Hallelujah. Amen. Lord, church wo yi bring me. Ibiano na ban. Na makalechu. On ye be wu biano. Lord, so for Jimmy on it. Osafu ban. But Zangba yo no. Baba wo yi. Tell you. Wo hwe na. Epetenya yi. Wa wo pentina no. Dabi. Epetenya yi. Dabi. Yo. Koyo egbomesh. Wo hwe wa bomesh. Dabi. Koyo ewo mbese buomi. Wo hwe wa hwe na ni tiwi. Dabi. Koyo ewo fingernail. Wo hwe wa hwe na mbole. Dabi. Hallelujah. Amen. Koyo ewo tareya. Wo hwe wa hwe ta de boni. Dabi. Choneja. Wo hu sa dabi. Hallelujah. Amen. Eka chuo nene e mafi. Na te bia na si wo no. Bio je chuo mi. Bia e bani fra e bia mi. Lo chuo ngala ne o yibri papa. E bia na person so abapa. Lo ekoni hu. Na pasa no so. E ba o yibri papa. Aba so abapa. Osofo bi no tututu. Osofo e bayi. Ne pe we makeups. One year makeup. E kanoko no go that way. Papa mi bien no. Du ku penalty. Du ku pen wa bo. E nya for e be fe. No ya pa na no ya pe. No ya pe. No wo fe. No wo pe. Open no. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lo makeups e wi yo e fe. Makeup no mo oba hu ya pe. Listen e wi yo e fe. No mo oba hu ya pe. E huma se bo mi e wi yo e fe. No omo oba hu ya pe. E he no pio ka toy. Omo we ya sa toy abiaba. Ne no pio kwasia hu no. Omo we ya kwasia. Hallelujah. Amen. Ibobe emeji cheore. Me na me ye gano. Bible de loko. Bible ka bibi. Proverbs chapter 20. Obe bebu samu ma. 20. Ifia 7. Ini jamu nsam. Why loko? Cheni watro. Ye koya we koma mi yo. O ko fie bi. Cho ne nga wi yo mi. E tena wo fie no. Ebinyumu. Ni baba ma. E ma ku yi. Obe so di ti. Ne ma ku yi o ka gbefu kwasia. Obe yiri siri se bofu anata akobofo. Ne e ma pe yo ka sakola. Obe yiri siri na sakola. Ne e ma si bomi me nga ikati. No be ja sinu bi wana pempem. Ka kotoko. Kotoko. Alo pokupi. Anata pokupi. Alo salebua. Anata salebua. Ne e ma si ga ikati. No sina pempem. Ne ekeba wi o. Ode be ti yo. Ne chona. Ne jehu. Hallelujah. Amen. Chole ne po wi o ne o. Eja na wo sitie no. Ne bilo ke no ba wi o. Na eba na di wo ife ti o. Bio ma o trouser. Eba na be sha trial. Ne e ma just trouser. Oba ka chi auto fist be ka. Ne e ma pia supporter re fun su. Oba ka the supporter ta oda ho. Ne e ke ma ba wi o mi. Ode be ti o. Ne choma na. Eja no. Bio ma e trouser. Eba na be fa oba na be fa ko trial. Ne agbigba kula. Eba ni cheni nyanyi. Ne e puasi. Ni wo nyina go. Ne kenya wi o. Ode wo fie o. Nyo nga wi o. Eba na wo fie o. Ne e bio ma ma hu ba se buo mi. Eba na be ise na ni ejiri. Kega pe ka okoto. No wa ise koto. Ne da asinga wodo. Ojina Ipuano. Ipuano abo ma bi. Hallelujah. Amen. Bio ma gbo yi. Eba na be fa ko bo ni ti. Ne yo pe asinga se. Ekiri ni sinse na ti. Ne ewo mu ike honya. Na ode arinya se sha no ka ho. Ne kenya wi o. Ode ni na bia. Nyo nga wi o mi. Ina no bia. Ne ebi de nga yo. Na ne ba wa. E ma o skinny trouser. Aba che skin sao. Ne enumro to kra tini. Ni wi na da. Ne ke da asinga nyo mba. Ode nyane ma mi ti ode nyane ma mi ene mo bia. Nyo nga wi o mi o. Na no bia. Ne ebi o ma pe fingernail. Na ne ba ba sha ne mo wi. Ne e ma pe red. Oba ti aso penti so red. Blue. White. White. Ne ekega wi o. Ode wo bia. Hallelujah. Amen. Bene nga jino ne. Sana tini. Eka bi nga wi o. Ode ba wo bia. Ne ebi yu ma o nika. Na e ba na be se tika. Ne ekega wi o. Ode wo bia. Hallelujah. Amen. Igbo be nye no ne. Da enan Koye o ne. sa wo sha. Eleni. Dadi. Ta kwasi ayi. Ayabasia. Ka ebi o. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So ne nga wi o. Ejo na wo fie wa no. Ne bi o ku gbevu yi. Na ne bana we yi ti bon ne. Ne ke ba wi o. Ni ye ye yo ne. So ta kwasi ayi. Ejo na nya kwasia.
ka ebi ono hallelujah church oleni ejeni ni mwade ah chema de ebi otun abaka che ne ban se ye bi ye yi ni iku me ba shebi ti ameyi lo you know ku no ni ye we yi no o ba kan ye wi o mi we de ma tira mi ti ha alo ma kan moto wi ana se wanga ta we de ka tira ufie ye bi bo ala o we do yi no me ba ti we yi ki ka ta ufie ne ka cho fie ga wi o keno bulo yi o obi obu ade a e ma ku yi o abaka ka yi ti ni e ya ka che emi che ye bi nyum esanza mi anga ta me baba ma che ya ku yi oko cha mi ti ano ka yi ni ti ne ku yi o ne ba no ka yi ni ti no ba ye no idi e ke si o ko che ji mi le o we ja ne me dia ya no ada yo no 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 ye ko ka che che ti na we yi ne ada ne ku o ta su ko ta che che ti ni yi ne e ka ba chomi kan da ọdún bá ṣe mi ṣe ẹja. bene osunwoji na olu Bẹ́ẹ̀ni àwọn pẹ́ ní àná. ni di eke Ẹ̀ka ìjẹun àmì. ka chache kwasi ajibi Ẹ̀ka ìsàmì yẹn ìjẹ́ pàṣẹ. hallelujah Amen. ye bi be tro da wo Mẹ̀bára ìṣe drown. sikini Skin. ne ma kan yi o Náà ọdún bá tilẹ̀ fi ọ. ne ma ye Àmàṣà nù. bene ngeji no ne Ìdáná ẹsẹ̀ nínú. ona se nyonga wi o Ọ̀sùn nánú wò fi ọ. choga wi o Ẹ̀jẹ̀ wò fi ọ. ebi sagba yo Ìmá àbábà wa nù. e wo sikini Ọ̀sẹ̀ skin. ne nyole habo Ìnáni díẹ̀ bí ẹwà ṣẹ́ ntoma. nyole wo go Ìnáni bí ẹwà ṣẹ́ ntẹ̀lẹ̀ sẹ́ntì. ne ebi sagba yo Nàní bábà wa ní díẹ̀. e onika Ọ̀sẹ̀ níta. ne wo trouser Nà ọ̀sẹ̀ drown. ko ye mo nyone Ẹ̀wọ́ sọ̀ wọ́n màmí náà. ni chaficha no nge Ayé sáà náà wọ́n fi. no bi on ye jape Ayé sáà náà. no kan ye wi o mi o Báwo ni wọ́n fi wá nù? okosia mi ti Òkú ṣe mú ojú. pe obi o Ní òfin ìwòba nù. ko no ki ngo ja Ìyàwó tó bẹ̀ wá. Proverbs 20 Proverbs chapter 20 verse 7 verse 7. Proverbs 20 verse 7. Ekebi mene aseye anukwali o. Ní àwọn májè dín nìkúrẹ́ nù. Na epi ọnu ne da. Àwọn yẹ kìí ẹsẹ̀ nínú. Agba mi. Ní ìṣẹ́ wọ̀. lo so fo na kan no Wọ́n kò ní ẹ́ ṣọ́ yìí. ni emi cheo À mi yé jà ní. ni ya na ma ya no kware ama o Ẹsẹ̀ mi dín nìkúrẹ́ mẹ́ Ewurade. ni ma pe no ne da Ní mi yẹ kìí ẹsẹ̀ nù. ko na e bi mo meke Òun mi máa ní sádà yìí. o na ka make up se ye Dàbí. o na ka skin ye Dàbí. o na ne pete nya ye Dàbí. o na ka finger nail ye Dàbí. ka o pe jama no Ìyàwó yẹ sáà díẹ̀ náà. o be ye we mi ba Ó tún mi fẹ́ mi e ka chache kwasi ajibi Ìjànsá mi yẹ ìjà pàṣẹ. chanyi kwasi ajibi Mi yẹ nná pàṣẹ. ni nga de no Mi kẹ́yìn. mo la bo nye wi o mi Wọ́n di ẹ̀ nàntìnàntì bí ọ. o ma na bi nyi o Wọ́n bẹ́ wọ́n nánú. ne ebi o egbo yi Na ba no ahyɛ ne ti anaasɛ ɔbɔ ne ti ne eko color red ne fa yɛ red black black blue blue ne ka nye wi o ɔde ti fia hɔ emumu ite planya asan san ne yɛ ɛhyɛn bio bi yo wo skin ba no ahyɛ ɛbaba no ahyɛ skin ne enyola wo skirt ne maame deɛ wahyɛ skirt enyo habo ne maame yɛ fɛ ntoma ne bio leo na sopa ne deɛ ewonika ɔhyɛ nika ewo finger nail ɔhyɛ nwɔwerɛ epete nya yi wapɛnti na no aka ho ne ewo trouser skin wasan ne stripes skin na abɔ so nye kwasi ajimo na woyɛ gyimini che kwasi ajimo woyɛ gyimini ne ho hallelujah amen verse 7 verse 7 Verse number 7 no. Eke bi mene aseye anukwali. na wɔn magye di ne korɛ Na api ọnu ne da. a ɔyɛ deɛ ɛsɛ no Agba mi. ehyira wɔ hallelujah amen bifi bi eba biara a yɛ ba ne ocheo a wogya esu ka ya no kwale ɔbɛtɔ ɔdi ne korɛ hama wo ɛma nyame no ama jobi mu yɛbɛhyira mma no lo he ka Mawubi Yona menim sɛ onyame bɛyɛ na ni me de sanji wo mu ɔyɛ nipa ne ya man wa hi a bɔne bɛbɛ yɛ ho lo ka hi kula sɛ ɛnyɛ yɛ no mo man na ka bi mo mo na owurade bɛwu me ne me ma no e ka yesu kan ɛsansa me pɛ sɛ mane o mama ye bi mo me o ma no akase bi wɔn mu sua me ne ya no kwale wɔn mu di ne korɛ ama wo mma nyame lo monye wo maame no moche wo papa no ne obi pio ya ya a wo ba na na wo bɔne no no ka ga wi o mi a wo ni wo fie wa no ko ga bi o ye yo sɛ wo hwɛ ba na e go wo sande bi ɔde wo hyɛ asɛm hallelujah amen kai wonya dɛmeboa Proverbs Proverbs 19 19 13 ekemini ɔkadan Proverbs 19:13. Eke bi kwasi aka eche wo ha omimi. hallelujah amen bi kwasia ɛbɔ sɛ ɛba kwasia no e ma wo mo cheo ɔde agya no alo mo nyew anaa maame no ka o ha o mi ɔde wo bɛto hɔ hallelujah amen oh ni ye de no yɛme kyɛn
Coca Seni. Manshia, Ne audio be okay. Nino so for a day. Yeah, be a nulo. Lew and a bio. Nay, Cambo. Zabayono. Nay, can they have me? No, I know. Damn simple. Now, what's the simple? Cat a work at us. Now. Ne ye na your makeup spray. Na a man will be a makeup. Na you go. Na your trouser will. I get to them a year man. I'll buy you one. Oh, hey, come in and say, oh, shall one and over that. The other way, no bad party. Hallelujah. Lord, can make up to what you felt. Make up to more than warfare. The same I don't pay. A skin where you felt. Still no more the power of it. That I don't pay. Who must have won one or felt? And you see anymore, but only power of it. The same I don't pay. Now, I was why you ne prewelo ne ya fa okiko le ka kwale priore nyumu amanye simada mama not to dey jire nanim ko ne nyumu ka 100 anta mama by the 100 e ba che meka kosi oba bia omo ina shifo ke adwama ewu adwama hallelujah amen ona benenge ha o say that lo binyele na bichale obi oni ga kwasi atega wiyo na o jinu o fie wa ninga ngo hamu en owo ha obi mi o lo binye fu ma ya laabi number prebe ko je mejo enga biye ninga ya First Timothy 5:24 la. First Timothy 5:24. First Timothy, Timothy medical itinu mudijemu ebionu 9. Hallelujah. Amen. Lo bikrasia. E wo cheka wow. Binye bikrasia. E wo cheka wow. Ninga de no e. Mola ke jena. Sa adekia. Mola moya weko. Omana za mayo kenyi. Agboyi. Ape makeups. Apete and in the west kula. Ke and in the west. I was skinny. Ape mbese bo mi oku. Ne ake anyonga wiyo. Binyu monenga wiyo mi. Epe e yo rasta. Yone eboyi. Aka ko oye First Timothy 2:9. Yone boyi. Ko ye First Peter 3:3. Eke out tempo katoi. Hallelujah. Na adra hebene man. Ona se eke bioga wiyo. Lo eke madu okeo. Chene eyo anukwali yo. Amajo ebibi. Lo bime. Kenyi na chekota. Nege ma umunyu tuyo. Nye loto. Sekenyi nga che. Nye kanga wem. Nye nga nye. Nye kanga wem. Nye nga ya mpe. Nye wene dionyo. Nye kwa siya. Kabi mu menu. Che kwa siya. Kabi mu menu. Lo Bible kema do keo. Proverbs 19:13. 19:13. Ya no. 19:13. Kema do keo. Obi o ma mo ka ha o mimi. Baba ne eli ma je ko gagbeje. Eli ba ko bia samado no. Ne e ma na no ne. Ah ba ko na ma ne no. Chapi ebi. Nya ne ba. Ne aweka wa obi. Ah ni sa san. Ebi nyumu enyu. Ne ma mi enu ma mi. Na o cho wa obi mi one. Le no ahie no. Bi me fu ma anyemeke ya lab. Mama bre me do ma mi no ba ku jem. Bi me fu ma achemeke ya lab. Mama bre me do o e da no ba ku jem. Hallelujah. Amen. Egemini. First Timothy 5:24. 5:24. Eka nikume aya mjoko pane ana. Obi mo ba ne bia dan me hu. Na aka bu me fo no. Ni e bu o fo breko. Se nikume lao. No bi mo so bia. Se lo kwa no jioko. Tiro ya nsa wo bia bia. Ye ya me enyu yi. Ya boni ni e wo mi enu. Eko gane anale no. Ye wo bi o ma breko pa ni hu. Loloji hedra mi mu ne. Lo ka no dre kema. Ya. Wanale no.
Hallelujah. Amen. Look, yeah, you could get him. Anemla. Logino, a trim, yeah. Hallelujah. Lord, trim, yeah, me leo. Yamo pepper. Ne ekekemi. Lebe ma dekeun. Ye bi mo me o. Ai choge ma ohun be. I ka trim san de leo. Ine. Se akono ma ji o. Ne ina. Ni ma ka bu be fo no. Le ye. Lo ko dro ye ya. Punishment. Lo mini ani. Anya dia ye ya. Ne akenyo mengayo. Agacho mengayo. Verse 24. Verse 24. Eka ni kuma me jua popane. Na aka bu me fo no. Se ni komele. Se lo ko ano jua ko. Hallelujah. Lo ya me ne eje ko mla. Lo ji wa ko no hedra mi mu no. Agoke bu efo no. Se obo bi ofolo. Enya ngo hanyo. Ka bi mo me wa tuba taade. Bloju wo ma aye fell pray. Hallelujah. Sigo de gesio. Jama samba wi no me. Na ya edera kan ye fewu. Ake you dey is simple no. One obayo tie ya we tie down tie simple yi. Me dey ye fewu. One no ofe, we no ofe ti won. Hallelujah. Amen. Se so ne kwasia yi. Ma bu ka ro ne wo yo ye fewu. Hallelujah. Amen. Lo beninga jiyo. What is say? O tribi yo. Le june sisu me ya me joke ba ni. Hallelujah. Amen. Lo ka ogo ya. Jeje mi oji. Nina jini free. Hallelujah. Amen. Lo no aga jiwo mi no. Yawo ya ti mu no. Binye me. Mama. Binye me ji foli. Awufo. Me adria bi me. Omo jeje ma. Lo lejo ko oya Hebrews 12:9. Hebrews chapter 12 verse 9. O mana ngalejo. Ka binye me o. Alo folio me o. Awufonum wa bu metwe. Yetie wo. Ne adra wo. Omo jeje. Se maule o. Wa bu etwe. Yetie no. Wa pe krunkrum. Ne ye konkron. Lo mawo ba chonu mlo ni lo. Nyame be ti obi pa de. E ma ka gbo sofo no. Odebe fo sofo. Hallelujah. Amen. Lo bene wa nge binye kwasi anyi. Yewo enna kwasi anu. Wa go sofo kwasi anyi. Hallelujah. Bene wa nge foli kaka. Yewo emra wa awufu pa no. Wa go sofo kaka yi. Yewo asofo papa. Demo sofo me o. Da sofo no. Mema ina nya no ye yo. Mama sa omu sho omu so. Akrewe me kenu ya. Omu nya de boni. Se ni ye de no. Ni ka jawu. He dem ye ya no e. Ni aka je wi o mi. Ne follow de no ku. Aka ya so le ju. Ne so fo de no ku. O so fo kwasiya. Hallelujah. Philippians 3:2. Why? Philippians chapter 3 verse 2. Lo wa no so fo gbe. Asofo kraman. O so fo gbe. Asofo kraman. Hallelujah. Asunu ya. Kabene foli gbe ihunge. Elo dugo de ya. Nga foli ahin. Eke ya so le ju. Noko be. Lo dugo nge free nge so le ju. Ne yo no nge free. Lo foli re pre kwa sia. Lo so fo pre kwa sia. Kingonya. Why Bible? Philippians 3:2. Philippians 3:2. Philippians 3:2. Nyehia nye sami na nga gbe ame ahe. Nyehia nye sami Wonshoma wuje won krama ne ho. Nyehia nye sami na nga ne tuli ya ame ahe. Wonshoma wuje won tumabone fo no. Hallelujah. Yenye gbe quotation. Me ye quotation no. Malachi 2:8. Malachi chapter 2 verse 8. Eko okate. Nyenye saminya. Wonshoma wuye. Nya gbe o mai. Won krama ne ho. Ipo pe mambo bi gbe yi. Mambo bi krama na. Mambo bi krama ya na. Alo tudu gbe. Ana tudu krama. Akenye ye ge gbe o mai.
Hallelujah. Hello, Secretary Takwadebe. Oh, so for a member, makeups. A pretty and in a way. A fingernail. Emma, not a woman. A pray your color. Make a answer to me. Make a jaco. Make a bar. I tell so for big. Hallelujah. Lots of my day can see you. In your day. Say, I get you winning. Oh, Jepasia. I guess you. Yeah, you're getting to Yama. And you knew to say a 2 year. And I let him a day. In a day, moon. Say, and you know 2 year. I tell you, Malachi 2. Malachi 2:8. Send yourself for him. Amlono. Nyabaka Jebrane Danu. Nanya nito mihani fuwa na nefata. Hallelujah. Jeremiah 48:10. 48. Lord, can you suffer for me? New in your troyo. And member me cry a bow. Look, I'm also for him, member. Now I'll go. Chakwas you. Hallelujah. Amen. And no, some people don't know. Hallelujah. Modogano, Alibua. Emungeno ye. Papa give me on it. Ne, ye was suffer why you. People don't get away. Miane, make us a period. And I can order boat. Hallelujah. Mama Joe. Yeah, no fine. Hallelujah. Jeremiah 48:10. Jeremiah 48:10. Jeremiah 48:10. Ni electroni yaweka isifiamio. Ama woje juma boni one woje juma ni hia no. Agbiyame. Hallelujah. Proverbs 20 bebe hia. Proverbs chapter 10 verse 10. Eke ni amene tuoni amawu. Aso wono obiye juma mawurade. Nanya isifia. Juma boni no. Nanya yeyo. Agbiyame. Ya tomi wo. Lo ke o so for gani tu amawu. So for ye juma mawurade. Eni tu mi oji kan. Na juma ni say. Me mama no. Nanya make us pay. Tegeba. Ne kinya day. Siga chuweni. Kega so for ne agbiyele o. Kega o manyesi. Kega enga kan gbe. Lo so for enyo yi one. Wa ge kwasia. Ninge kan gbe. Lo akememba me o. Ni ko anyese. Sege ma so le chume o. Ayi ma. Ayi yenge. Se woro anga no kwale tu no. Me ma wa hin. Mama sai ni etu a. Anga kwasia ibele joba. Kwasia tu me ma ne ma sa kwa no. Hallelujah. Mbonyo no na no dewe. Wo ma mi na wu nya wanka no. Mo tia no na no dewe. Wo e na wu nya na wanka no. Mo sofo no na no dewe. Wo sofo na wu nya na wanka no. Mo butwe. Ya. Proverbs 10:10 no. Proverbs chapter 10:10. Ekeke ne kona no ne da. Obi mu ati entemi. Ne ekwo hengo fono. So fu de susu a. Ha mi leke ba. How no de kafi. Hallelujah. Amen. Go na no ne de. So wu ma bi enye. No dewe. Na wanka. E gabi maba. Odi na ba. Lo, ne mna nga sole mi oya. Sorry. Ne me ma me kula agboyi. Na mama si na abo obuti. Ape yo kola. Red, white, black. Finger day. Apeta nyai. Agba mbase. Amambase buobi. Ewo sokota. Ka isiko gaga. Nenge nyendo. Kana nenge chia. Neke ya sore nchu. Hallelujah. Mini mawokeba. Haumi. Lesano a nyoso fo kwasiase. Ne ogboro ala. Empare ye. Maune choji. Maumu nyuji none. Nenenge tuyo. Enu. Yesu anamosu. Ayeko hamu. Sina hobie. Amen. Telephone number.
Telephone number 024 024 65 65 72 72 87 87 last number 2. last number now with the 2. Hallelujah. Amen. What's up line? What's up line? Ne preaching about namu. Answer the preaching about 2 baby I want. What's up line? What's up line? 024 024 65 65 72 72 87 2. last now with the 2 action. Give you know man ko chairman we you. I don't know I am normal ofra but me can say what's up line you. What's up line no. Neko what's up for me. No what's up for me. Ne preaching about namu. Preaching now about 2 0245 0245 44 44 10 10 40 40. Don't you know it? I don't know your way. Go your land on now face to face. Now person we face to face. Yeah, YouTube. YouTube. Ma Evangelist. You know, Evangelist. Mawubi Yona. O man now face to face. Ubewu videos ni na. No oba no point. YouTube. No ba ni point. Na she ma fufuro. Go your Facebook level. Uko Facebook. Na osuone ona wo. Na person ubewu me. Lema Mawubi Yona pe. You know, Mawubi Yona. O man wo. Ubewu the pictures ne, the videos ni. Say YouTube level. Say YouTube. Na so YouTube dia. No man Evangelist. Ano ba cho Evangelist. Mawubi Yona. Amen. Se ko man wo. Ano ubewu ye. Osofo gajoge. Osofo ya brother. Abraham Osofo Abraham Ata. Osofo Abraham Ata. Hallelujah. Amen. Mawubi Yona you know. Yami ba Yona ni. Hallelujah. Amen. Kandela gajoge. The fire banflo. Hallelujah. Fire banflo. Oneza mo fa kama no so no ba o. Ababa kama ni wa wo fa no. Ebe unu. Oni kuru. Bye. Numo etie kwano. Amen. Amen.